Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Dengan berkat takdir, rahmat, dan nikmat Allah, serta maunah dan maghfirah yang senantiasa Allah Taala berikan kepada hamba-hamba nyang neusayang, nyang neupiléh, nyang neugaséh lé Allah, nyang neumantong neubuka lé Allah Taala pintoe keuampunan, maka alangkah sangat mudah bagi ureuëng nyan untuk neupeunuhi panggilan Allah kembali kepada kebajikan dan meninggalkan yang namanya larangan. Takzim wa ikraman yang mulia kepada gurée-gurée geutanyoe banmandum nyang na disinoe, baik nyang na inoe di teumpat ataupun gurée geutanyoe nyang neuwoe dari jiôh, artinya setelah merantau sekian lama, pulang dari perantauan, melanjutkan perantauan yang selanjutnya hanya untuk mengembangkan risalah ilmu Rasulillah. Nyang ulôn maksud, nyang lôn turi dua droe gurée geutanyoe, kedua-duanya adalah putra terbaik ureuëng Ribée ataupun Desa Cirih. Yang pertama, gurée geutanyoe Teungku Yusri, yang kedua, gurée geutanyoe Teungku Effendi. Kedua-dua droe ureuëng nyan adalah gurée ulôn tuan. Watée lôn trok u Mudi, ureuëng nyan memang ka rayeuk. Makna ka rayeuk, meunyoe gurée Effendi ka jeuet keu gurée, meunyoe Teungku Cirih memang beliau sedang dipersiapkan menjadi guru. Alhamdulillah, nibak malam nyoe neuwoe gampông, jak saweue saudara. Beda nyang geupuwoe lagée ureuëng woe lam rantô bak teumpat nyang laén. Mungken meunyoe ureuëng woe dalam rantô nyang biasa tanyoe ngieng, gobnyan neupuwoe oleh-oleh nyang nampak di depan mata, nyang bisa dipegang, dirasa dengan anggota. Tetapi berbeda dengan ureuëng nyan, watée neuwoe dalam rantô, oleh-oleh nyang neupuwoe adalah hadiah ataupun sesuatu hal yang sangat berharga. Bukan hiasan mata, tetapi hiasan jiwa yang dimaksudkan dengan ilmu agama. Neukeubah gampông, neubeudôh neujak beuet. Watée geuwoe beuet, kon woe. Ho cit meusangkot lom dalam perantauan. Entah kapan ureuëng nyan akan geuwoe keunoe gampông, wallahu alam. Yang jelas, kampung selanjutnya itulah kampung pindahan, keluar daripada dunia, tetap menuju dalam alam yang selanjutnya. Tameudoa bak Allah, gurée geutanyoe beuseuhat, beuék neuseumeubeuet adak dalam rantô, beuék neusaba, jiôh deungon saudara sedarah, jiôh deungon saudara nyang saboh keuluwarga, teutapi di mana pun teumpat, teutap lagée nyan nyang akan geutanyoe rasa. Tidak ada perbezaan antara kita karena sesama umat Islam kita bersaudara. Hana neuwoe gurée keunoe gampông, na gurée laén nyang neukirém lé Allah keunoe u gampông tanyoe. Seulama tatem jak beuet, tatem jak meununtut, tatem jak bleuet, tatem jaga amanah, baik ateueh droe geutanyoe dan ateueh aneuëk keuturonan geutanyoe. Tatem peuseutôt iéleumé nyang neupeuwajéb lé Allah, yakni iéleumé fardhu ain. Seulama tatem, Allah Taala juga akan neupeumudah sebagaimana di antara laén nyang tarasa lé geutanyoe nibak malam nyoe. Selanjutnya, takzim wa ikraman lôn tuan kepada mandum ureuëng tuha lam gampông, teungku keuchik, tuha peuet, tuha lapan, imum dusun, kepala dusun, ketua pemuda, dan beserta jajarannya, dan segenap muslimin wal muslimat, umat Nabi Muhammad nyang na di teumpat nyoe. Selanjutnya kepada bandum para donatur, para simpatisan, ureuëng-ureuëng nyang na dalam perantauan nyang hana trok neuwoe gampông, tetapi ureuëng droeneuh ka lheueh neusepakati berbagi kasih sayang, berbagi sosial dengan saudara tanyoe gampông, sehingga jeuet tapeugét acara maulid lagée nyoe macam karena persatuan dan kesatuan, jeuet tapeugét maulid, jeuet tapeugét dakwah, jeuet tapeugét beuet, dan yang paling bermakna di antara nyang geutanyoe lakukan nibak malam nyoe, antara laén membaca selawat, mendengar Al-Quran, dan selanjutnya mengamalkan rasa kasih sayang nyang ka lheueh geutanom lé Rasulullah, yakni berbagi kelebihan dengan air mata Rasulullah, dengan makhluk nyang neugaséh, nyang neusayang lé Allah, yakni anak yatim dan fakir miskin, dan juga nyang paling berharga dalam udeb tanyoe malam nyoe, ngon karena na maulid, geutanyoe bisa bersilaturahmi antara sesama saudara geutanyoe. Semoga putra nyang ka neupeubuet lé ureuëng droeneuh, kebaikan nyang na bak ureuëng droeneuh, baik daripada keluarga-keluarga droen nyang na dalam perantauan di mana pun berada, semoga Allah Ta'ala memberikan pula nilai kebaikan yang sama kepada diri ulôn tuan dan kepada muslimin wal muslimat nyang na bak teumpat nyang laén. Mak dan ayah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Sebagaimana nyang ka lheueh tadeungoe pengumuman bunoe, acara geutanyoe walaupun watée singkat, tetapi insya Allah akan tacoba berbagi waktu. Yang pertama, tameuduek-duek siat tameupeugah-peugah haba, putra nyang peureulée tapeugah. Semoga berfaedah, dan selanjutnya akan taberikan kesempatan kepada droeneuh nyang ka neudeungoe nomor WA bunoe. Meunyoe memang na pertanyaan, silahkan neucatat bak WA nyan. Meunyoe memang ka na pertanyaan, meupadum-padum boh adak hana leungkap bandum, adak hana tareupeuek baca bandum, berarti akan tacoba jaweueb semampu nyang bisa lôn jaweueb menurut kemampuan, menurut ilmu nyang na bak ulôn tuan. Andai kata hana bisa tajaweueb, insya Allah akan tapending tatanyong bak gurée-gurée tanyoe nyang laén. Karena ilmu agama tidak boleh dijawab apa adanya, tidak boleh. Kemudian yang kedua, inoe sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah bunoe, neutreun panitia bak droeneuh. Malam nyoe mak tapeugét maulid. Maulid tanyoe peugét tapeuingat lahé Nabi Muhammad. Sigohlom ureuëng nyoe geujak gak Hue Celeng lôn peugah ilée bacut. Rasulullah ka lheueh neupeugah, Allah Taala juga ka lheueh neuwahyu, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," saling tolong-menolong tanyoe ureuëng meuiman untuk tabantu saudara geutanyoe nyang keuneuk mita teumpat nyang teumpat nyan keu pangkai geuibadat. Nyan peurintah Allah. "Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Bék lé geutanyoe saling berlomba melegalkan, membantu yang namanya kejahatan. Nyan huköm jih dosa. Ayat nyan mak na dalam Al-Qur'an. Al-Qur'an nyan milék Allah. Allah Taala neujok Al-Qur'an bak Jibril, neuyue jak intat keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ka lheueh neuteurimong ata nyan dan ka lheueh neupeugah bak geutanyoe. Dan alhamdulillah, masa Khalifah Utsman, Saidina Utsman, ata nyan neubeukukan, neupeugét keu buku, neupeugét keu kitab, jeuetlah tabaca lé geutanyoe nyang udeb bak akhé zaman. Malam nyoe tanyoe tapeugét Maulid Nabi, peue makna? Beurati lé geutanyoe taneuulang keulai di ateueh putra mantong wasiat Nabi Muhammad keupada geutanyoe. Neupeuleuet mantong, Bu. Lôn yue peuleuet mantong. Leupie that darah lôn han sép meukeumie agam jih. Rasulullah ka lheueh neuajari geutanyoe beumacam rupa keubajikan, jai that macam. Nyoe geutanyoe tapeugét maulid malam nyoe, maulid Nabi, bermakna kita akan melahirkan kembali perkara-perkara kebajikan, amar ma'ruf nahi mungkar nyang ka tatanom, nyang ka jiôh, nyang ka treb hana roh tacok, hana roh tapeubuet. Malam nyoe mak, ateueh nama Rasulullah. Aneuk-aneuk muda meutuwah, ayah-ayah ulôn tuan bandum, gurée-gurée ulôn tuan. Meunyoe memang malam nyoe tapeugét Maulid Nabi, apapun ceritanya, geutanyoe wajéb seutia, wajéb tatimang rasa di ateueh peujuangan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahé Nabi Muhammad, ngon sabab lahé Nabi Muhammad lahé Quran. Meunyoe hana Nabi Muhammad, hana Quran. Hana acara meunoe-meunoe. Hana acara santôn-santôn aneuk yatim. Tapi karena na Nabi Muhammad, na Al-Quran, na perintah Allah, akhirnya turunlah ayat, "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Celaka pendusta, orang yang mengecewakan perasaan aneuk yatim, nyang han geutem bimbing aneuk yatim untuk leumah nilai kebaikan. "Wala yahudduna ala ta'amil miskin." Ngon lahé Nabi Muhammad, hana lé keujadian bak masa Rasulullah ureuëng nyang deuk teraniaya dalam donya sehingga hana soe bri makanan. Uroe nyoe teungku ata nyan ka jeuet keu tontonan bagi geutanyoe. Soe nyang deuk-deuk, soe nyang jra-jra, hana urusan lé. Tieb gampông rata lôn kiek peugét maulid, teutapi maulid tapeugét, tanyoe hana item gét. Ini pemahaman yang gagal. Malam nyoe, dari bunoe uroe hingga deungon saat nyoe, paling tidak lam sithon sigoe taamalkan khanduri rakyat berbagi sesama muslim, taundang jamé-jamé sesama Islam untuk merapatkan barisan supaya leumah keukuatan, bék geutanyoe dipupaki oleh orang yang tidak senang dengan kedamaian. Bék neutem cupo. Bék neutem bang ipupaki geutanyoe. Bék neutem. Nyoe buleuen-buleuen paki, nyang dua buleuen nyoe rata sagoe takalon paki. Rata sagoe takalon dawa. Gadôh nilai persaudaraan nyang ka lheueh geupeujuang lé Rasulullah. Bak babah neuk peugét syariat Islam. Bak babah taneuk peukong agama, tapi hinaan, cacian, makian, karena beda dukungan, akhirnya timbullah permusuhan. Siapa yang mengajari kita? Jangan atasnamakan agama. Kalau seandainya di tengah perjalanan kehidupan geutanyoe, geutanyoe mencaci maki, menyakiti Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe jak-jak droe aju. Meunyoe peugah ateueh nama agama, beumeuagama, beulagée jalur agama. Nyoe tim-tim thèe, bék jak mita desya, bak tapeusukses ureuëng taintat lé geutanyoe, geutanyoe pih lewat sukses jadeh tamong nuraka. Pungo droe. Bangai droe. Gaji tan, laba han, nuraka ka geukeubah lé Allah. Maka keupada calon peumimpin-peumimpin kamoe nyang ka neucalon droeneuh, neutulông peuseungab tim ses droeneuh. Neutulông peuseungab anggota droeneuh. Bék neupakék anggota nyang memang deungon peurkataan dia menyakiti hati bersama. Dan bék na di antara geutanyoe soe beurangkasoe nyang jeuet keu tim ses, jak ancam-ancam ureuëng, jak paksa-paksa ureuëng. Geutanyoe peureulée keu rakyat, kenapa kita mesti memarahi rakyat? Ini tak boleh, hana geuajari teuh. Kamoe rakyat nyoe siap kamoe dukung di mana ada kebaikan, tapi jangan sembarangan. Ka na ayat Quran, gara-gara lahé Nabi Muhammad, karena neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah, lahé lah ayat, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Jangan saling menghancurkan. Kehadiran Nabi Muhammad bukan untuk memancing kemarahan. Kedatangan Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," hanya untuk mendamaikan, mensejahterakan, menyelamatkan, memberi kasih sayang antar sesama Islam. Allah Taala neujamin rahmat melalui perjuangan Nabi Muhammad. Kiban cara neupakat ureuëng lé Rasulullah untuk percaya terhadap aturan Allah, dan beramallah yang bék bermasalah dengan Allah. Tolong pahami baik-baik. Meunyo hana bék lé tapeugét maulid Teungku, reuloh buet-buet maulid bak geutanyoe. Maulid tatem peugét, péng tatem jok, tapi akai geutanyoe kôb brok mantong. Maulid soe po lé tanyoe peugét nyoe? Ngon sabab lahé Nabi Muhammad lahé seumayang lima watée. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé puasa, lahé jakeuet, lahé haji, lahé atoran amar ma'ruf nahi mungkar keupada panitia dan mandum masyarakat nyang neupeugét maulid Nabi malam nyoe. Bék sampai salah neupahami, maulid neutem peugét, seumbahyang hana tem. Pat neupeuduek marwah Rasulullah, intang teuh nilai peujuangan Nabi Muhammad bak geutanyoe. Meunan cit keupada nyang muda-muda, nyang dara-dara. Kiban atoran Rasulullah keupada geutanyoe ureuëng beriman, ureuëng Islam. Meunan cit keupada mak dan yah, keupada ureuëng syik-ureuëng syik nyang ka jeuet keu ma, ka jeuet keu yah. Bagaimana anjuran Nabi, bagaimana perintah Allah untuk menyelamatkan amanah nyang ka neubri lé Allah. Ka. Sigohlom tapeugah haba panyang, inoe taamalkan ilée beu. Ngat meuhi maulid nyang tanyoe peugét maulid Nabi Muhammad. Panitia inoe geujak bak droe, meunyo awai nan tusoe Teungku jak. Watée ureuëng ka meusapat-sapat dikeue Rasulullah, meunyoe beurôh jih di antara ureuëng nyang neuyue jak lé Nabi Abu Hurairah, Abi Dzar, orang-orang yang sangat lembut, yang kehidupannya hanya senyuman, tidak ada makian. Abu Hurairah nyan ureuëng gasien Teungku. Abu Hurairah nyan peunan beliau adalah orang yang sangat tidak berpunya. Hana sapeue na keu Teungku Abu Hurairah. Tapi, watée ureuëng ka meusapat, Allah Taala neupeutrön ayat bak Nabi Muhammad bak watée nyan, dan dudoe ayat nyan neuulang-ulang lé Rasulullah. Di saat ureuëng ka berkumpul, di saat ureuëng ka meusapat-sapat untuk jak bak saboh teumpat, Rasulullah memberi nasihat. Peue teuma nasihat antara lain, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas, wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Tanyoe meusapat lagée nyoe macam, na galak neu Allah, Allah akan meutamah galak bak meusapat geutanyoe pada perkumpulan muslimin wal muslimat nyang nilai-nilai kebajikan, karena acara geutanyoe tapeugah adalah acara kebaikan. Ngat meutamah göt geutanyoe, Allah Taala neupeugah, "Kelompok yang paling baik di hadapan-Ku yang Aku beri nilai adalah man amara bisadaqah." Na ureuëng tem mita seudeukah watée ka meusapat ureuëng. Na ureuëng nyang hôi céléng ko. Man amara bisadaqah, malam nyoe lôn nyang peugah, ureuëng droen nyang jok. Mangat that droe Nabi ai droen peugah-peugah tok, kamoe pih habéh péng-péng mah. Hana peue jeupo, hana peue ban. Meunyoe bék habéh péng droen, duek droen keunoe, hana peugah droen, kuak duek lôn keunan. Kujok ilôn teuma. Taweuek tugaih. Au ma'rufin, perkumpulan nyang gét, perkumpulan yang mengajak orang pada kebaikan. Au islahin bainan nas, taduek geutanyoe bék tapeupaké ureuëng. Watée ka meusapat meunoe ramé-ramé, nyang gét dalam pandangan Allah, kita mendamaikan orang-orang yang sudah dalam salah paham. Bék até tamupakat, até meusapat geutanyoe, abéh ureuëng tafitnah rata sagoe. Kon meunan Teungku nyang geuyue. Meunyoe beutôi buet nyang tanyoe peubuet, ibtigha'a mardatillah, taharab ridha Allah, fasaufa nu'tihi ajran 'azima. Dunia dan akhirat, Allah Taala akan neubri dengan nilai yang terbaik. Bak malam nyoe, lôn pakat ureuëng droeneuh. Sigohlom geuhue céléng. Nyoe mak, bang, syedara-syedara lôn mandum nyang na bak media, rakan-rakan media nyang neuikot bak acara nyoe melalui media live, baik dengan HP, media nyang na bak lôn, ataupun media masyarakat nyang ka neuikot neusebarkan acara bak malam nyoe nyang sama-sama tanonton. Tanyoe bandum berbicara, gohlom tuwoe geutanyoe kareuna ban mantong. Nan tudub cupo ka, nan tudub treb ka ayah geuwoe bak Allah. Ayah tho, nan tudub uroe ka. Malam nyoe sibuleuen. Ini malam ke-30 ayah Sop pamit di hadapan geutanyoe masyarakat Aceh. Kapah ayah sibuleuen hana tathèe. Tapi ureuëng jak meudoa, ureuëng jak takziah nyang hana geurumpok jak, mantong na kamoe kalon ureuëng jak-jak bak makbarah. Ureuëng jak meudoa geujak keudroe, geumé ju khanduri droe geuh, lheueh na meudoa, kareuna awak nyoe ka ié beuet, geumé ié droe geuh ureuëng jamé-jamé nyan, geusamadiah keudroe geuh, lheueh nyan geujieb ié bacut teupue putreng na geumé nyan, geulakée idhin bak kamoe geubeudôh geujak woe. Ka taturi tanyoe ayah trok. Teukeujot geutanyoe deungon keupeurgian ayah trok, meunan cit gurée-gurée tanyoe nyang laén. Nyoe lôn pakat meuseudeukah droen malam nyoe, salah saboh amanah ayah nyang neutitép di ateueh ulée lôn. Geupeutanggong jaweueb bak lôn seucara pribadi dan bak rekan-rekan nyang ka tem beurgabong. Nyan kheueh nan BMU bunoe. Putra BMU Abia, Barisan Muda Umat. Padum thon ka BMU nyan? 8 thon nyang lôn peutimang ilôn, 9 thon dari masa ayah neujadikan BMU sebagai lembaga sosial untuk melanjutkan perjuangan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang di dalamnya penuh dengan nilai-nilai sosial. Meunyoe droeneuh neusayang keu ayah, ayah memang hana lé ka neuwoe bak Allah. Lôn, lôn peugah bak rekan-rekan nyang bergabung dalam BMU ataupun WPU, ureuëng-ureuëng inong nyang peduli terhadap saudara-saudara geuhnyan nyang hidup dalam keadaan garis kemiskinan. Na ureuëng inong, na ureuëng agam nyang ka berkumpul. Putra lôn peugah, meunyoe geutanyoe takeurija keu ayah thôb, meunyoe BMU nyoe ata ayah thôb, ayah ka meuninggai, ka neuwoe bak Allah, ka jipiôh. Hana payah keurija lé, bak thôb dan peuleumah lom, karena ayah ka neuwoe bak Allah. Meunyoe BMU nyoe neukira ata Abia Jeunieb, bék neupatéh, karena ilôn hana treb lé ilôn woe bak Allah, dan droen juga akan woe bak Allah. Tapi meunyoe neuyakin bak BMU nyoe na maslahah di ateueh peurintah Allah, wasiat Baginda Nabi Muhammad, Allah sabe na agama hana akan gadôh sampai ngon lheueh kiamat. Mari syedara meutuwah, tabangkét, tajak ramé-ramé, tatulông di ateueh peurintah Allah ubena keumampuan bak geutanyoe. Meunyoe na péng, tajok péng, ubé tajeuet jok. Meunyoe na pikeran, jok pikeran. Nyang bék lé geutanyoe saling menghina, mencaci maki, mendengki di saat na ureuëng peubuet keubaikan. Meunyoe kheun ureuëng tuha jameun, hai aneuk meutuwah, ka hana kajok, bék kadengki, ka hana kabri, bék kahina. Hai bansa meutuwah, ka hana kajok, bék kabeunci, ka hana kabri, bék kapeusuna. Bék roh tanyoe teungku ureuëng meupeunyakét até. Peujuangan ayah luar biasa. Nyang bideueng nyoe dan meunan cit bideueng-bideueng laén, meunan cit gurée-gurée tanyoe nyang laén nyang ka neubeudôh uroe malam hana pernah berhenti demi tanyoe masyarakat. Padub na pernah tabayeue? Kan hana pernah. Hai tajageuen lé geutanyoe, gobnyan ka gak beuet, ka malém, tugaih gobnyan lah. Gobnyan tugaih geuh, tanyoe juga na tugas. Tugas mereka memberi pemahaman, tugas kita memahami, tugas mereka mengajak, tugas kita melakukan di mana ajakan yang ada dalam kebaikan. Syedara meutuwah, BMU nyang ka terpahami uroe nyoe geupike lé ureuëng peugah-peugah rumoh ureuëng gasien, peugah rumoh aneuk yatim, kon, kon. Tapi bak BMU nyoe cuman ayah neupeugah, ka tulông peusapat ureuëng siat sampai rumoh nyoe hana payah lé tapeugét lé geutanyoe. Geupeugét keudroe geuh sabe keudroe-droe geuh. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Bah geutulông meunulông sabe keudroe-droe geuh. Lagée ureuëng jameun geujak peudap rumoh ureuëng gasien tieb uroe Jumat. Rata gampông teungku. Manyak lôn, lôn jak sikula glah 2, glah 3 SD, lôn na lôn kalon i gampông lôn i Jeunieb. Beungoh Jumat, ureuëng gampông nyang hana halangan, nyang na ôn geumé ôn, nyang na trieng geumé trieng, nyang na awé geumé awé, nyang na parang geumé parang. Ho geumé? Untuk geujak bantu ureuëng gasien nyang rumoh gobnyan ubông ka ipupot lé angén. Geupeugét peumuman di meulasah lé teungku keuchik. Nyang neukira-kira na ôn di rumoh neuh nyang hana neupakée, seulaén neupakée keudroe neuh, padub nyang neujeuet bi. Neubi meusigoe dua goe sapo. Neumé bak jurông pulan, tajak peudap rumoh nék kulét, kareuna rumoh gobnyan beuklam ka ipupot lé angén. Beudôh ureuëng teungku gak gotong royong. Sigohlom Jumat, seuleusai. Aleue rumoh ureuëng tuha, hana lé aneuk di rumoh nyang jeuet geuharab, kareuna ka abéh lam rantô. Aleue ka abéh patah. Ureuëng nyang na bak trieng, nyang na bak pineung, geumé bak pineung untuk geuplah geupeugét keu aleue rumoh ureuëng gasien. Ata nyan Teungku hana lé uroe nyoe. Beuneuakui le that ka syariat Nabi Muhammad nyang geupeugét lé nèk tanyoe awai, tanyoe ka tapeugadôh. Wajar Teungku Chik di Tiro jameun geupeugét peuringatan, kareuna peurasaan geuh han item aman. Peue geukheun lé Teungku Chik di Tiro watée ka keuneuk meuninggai geuh? Hai ureuëng Aceh, bék neupreh gob bantu. Hai ureuëng Aceh, bék neujak preh gob peugét. Meunyoe patah luweue meulasah, neuikat ngon awé lilén. Ata nyang kana beugét neupapah, meuleupah susah nibak neumita laén. Nyan Teungku hadih maja. Uroe nyoe geutanyoe serba banyak masalah. Aneuëk muda peusalah ureuëng tuha, ureuëng tuha peusalah aneuëk muda. Hana lé nyang kompak di antara geutanyoe masyarakat. Padahai lé aneuëk muda watée jipeusalah ureuëng tuha, ureuëng tuha dudoe geuanggab aneuëk muda nyoe hana pat geupakée. Soe po aneuëk nyang hanjeuet tapakée? Meunyoe aneuëk muda gampông hanjeuet keu aset gampông, lé ureuëng tuha seubeutôi jih putra tugaih geuh. Lé aneuëk muda, meunyoe hanjeuet dihargai peundapat ureuëng tuha nyang na lam gampông, seubeunarnya gampông nyoe milék siapa? Peugah tanyoe aneuëk muda gampông, tanyoe aneuëk muda reuloh, nyang tukang reuloh awak nyoe soe? Jipeugah siat. Ureuëng gampông tuha geutanyoe, ureuëng tuha layée, ureuëng tuha na geuteuho-teuho. Nyang peulaye-laye tuha nyan buet soe? Kan lé buet salah droe keu droe teuh. Makanya di ayah na padum-padum boh program nyang neupeugét. Mandum ka neupeuduek dalam BMU. Nyoe uroe nyoe lôn ka lôn peugah, kareuna ayah pih hana lé, bék meudaleh-daleh ngon lôn. Soe nyang tem jak-jak, malam nyoe lôn pakat ureuëng droeneuh. Meunyoe droeneuh akui peujuangan ayah nyoe biet-biet, beutôi na manfaat, meukan keu ayah, engkau ayah na lé ka meuninggai. Meunyoe beurokon, jeuet tapeugah, ayah sôb geupeugah rumoh BMU, nyan geuneuk peugét, geuneuk peugét, geuneuk ék keu gubernur, geuneuk ék pulan, geuneuk ék pulen. Ayah ka meuninggai, tapi buet nyoe gohlom piôh. Bunoe cot uroe lôn teubiet i Jeunieb, Luhu. Awai that teubiet gob ya. Ét lheueh asa, ét jeuem poh 5 bunoe lôn mantong di Kuman Tanjong. Ho neujak biya, lôn jak jok rumoh aneuëk yatim di Kuman Tanjong, nyang trok beurita bak kamoe watée kamoe jak memang nyoe jih iéh ateueh tanoh. Ét-ét noe Teungku aneuëk yatim ngon tanoh lhée droe. Mak ibeutôi-beutôi gasien. Rumoh sama sekali hanjeuet keu rumoh. Padub buleuen nyang ka u likot, trok beurita bak kamoe. Beudôh lôn. Lôn hue céléng rata sagoe, lôn pakat ureuëng soe nyang tem, jak tameuripée bacut-bacut sapo. Beudôh jak, ka lheueh rumoh nyan. Bunoe jak jok aneuk gunci. Nyan rumoh umat Nabi Muhammad. Makanya BMU nyoe kon untuk ganggu ureuëng. BMU bukan untuk mengganggu, tapi kehadiran BMU neupeugah lé ayah untuk tabantu. Siapa yang merasa terbantu, alhamdulillah. Tapi yang merasa hana terbantu, kami tidak hadir untuk mengganggu. Cuman kamoe mupakat. Nyoe malam nyoe padub neujok, dub-dub nyang seunang neujipo. Meunyoe droeneuh neuneuk meuseudeukah keu ayah thon, lôn seuring lôn kalon. Ayah seudeukah tageujok-jok lé ureuëng watée gak seumeubeuet nyan kadang na geujok seudeukah lé ureuëng bina kuasa. Watée han sép bak peugét rumoh BMU, han sép péng meuseue 3 juta, han sép péng seukian juta. Neupeugah lé ayah sang na amplop di lalong kiek mantong, ci jak ngieng lé padub teuk na. Ata keumon lôn boh miet mantong. Lôn beudôh jak ngieng. Na ayah péng 4 biôh. Cok péng nyan pakèk ju keudeh, ngon bagah lheueh rumoh aneuk meutuwah nyan. Kon keudroe keu teungku. Meunyoe droeneuh neuk meuseudeukah keu ayah, ho rot kamoe meuseudeukah biya, nak jok keudeh u dayah jeuet, neujok malam nyoe jeuet, ilôn kon kai, kon lôn puwoe keu luwah peuduek bak kuburan kon. Untuk melanjutkan rumoh. Man nyoe biya hana lé, hana lé ayah na rumoh mantong. Baroesa. Meunyoe hana salah lôn uroe Sabtu, kamoe jak jok gamba di Meulasah Teumpeuen, Jeurat Manyang, Mutiara Timu. Aneuk yatim cit, nyang rumoh sama sekali tan. Aneuk nyan dalam keadaan sakét makét, tapi uroe jadeh kamoe trok jak jok gamba. Alhamdulillah, aneuk nyan ka mulai sehat. Mungkin karena jibahagia. Meuhaba teungku gohlom gét jeuet jipeugah, aneuk yatim ka keunong ginjal. Seudeh that mak. Hai meugeumé piléh rumoh sakét. Nyoe modern-modern teungku uroe nyoe teujadi di Aceh. Bék neujak preh. Ipeugét lé peumeurintah, barô jih nyang péng 34 triliun hana lheueh, Ulôn nyoe tinggai 11 triliun, ku meutamah lom ngon le. Dan bék neupeusalah peumeurintah. Peumeurintah nyan hana cocok tapeusalah, sabab nyang piléh awaknyan tanyoe. Nyoe kali nyoe meunyoe 2024 nyoe tanggai 27 buleuen 11 hana tapiléh nyan kiban cara keuneuk jeuet. Man jeuet abi abée tapiléh, han jeuet. Piléh peumimpin itu satu keuharusan. Man soe tapiléh, timbang rasa bak droeneuh. Nyoe malam nyoe panitia neuci jak neuhue céléng, mak, neutulông, bang, neutulông. Bék neusayang keu péng BU han jeuet. Malam baroe lam ujeuen lôn hue céléng. Kôb dit ureuëng hana dubnoe, masyarakat bandum. Ureuëng kôb gasien-gasien. Masyik-masyik, meurumpok péng mak meutuwah 4 juta leubeh. Péng nyan ka lôn jok bak bendahara untuk geukirém keu rumoh aneuk yatim di Teumpeuen. Ka, nyan bah BMU. Ha, nyan ata neukeubah lé ayah. Lôn nyang brat kumak kon peugöt rumoh bah. Nyoe lôn peugah bak droen tajaweueb saban-saban. Meunyoe na pikeran untuk tajaweueb, paleng kureueng ka hana jawaban, tameudoa bak Allah Taala beuneujok jawaban. Ata ikeue mata droeneuh tanyoe. Nyoe peue neupike droeneuh, lôn kuat peugah ata hana meunyangkot ngon Maulid. Ayah teungoh neupeuudeb kiban cara masyarakat beusadar, ureuëng Aceh beusadar deungon titipan Allah, amanah Allah. Santôn aneuk yatim tanyoe. Nyoe malam nyoe lôn deungoe aneuk yatim gampông nyoe padub 30 droe. Nyang meusapat keunoe gampông nyoe malam nyoe 30 droe. Mungkin na sekitar gampông nyoe. Alhamdulillah lah. Malam nyoe na 30. Nyoe 30 nyoe ka lheueh lôn catat. Lôn puwoe eunteuk catatan nyoe lôn tuléh bak buku. Keupeue na biya tanyan, keupeue na hitong aneuk yatim gampông kamoe. Ka 7 thon cupo meutuwah, uroe malam lôn wét-wét di Aceh, bahkan bansaboh nyan, ho nyang lôn jak, teutap lôn pakat buet nyoe, teutapi meunyoe di Aceh, nyoe Teungku peurintah, bék hana neuteupeue putra maksud. Watée ban-ban peugöt acara santunan lôn na nyang peureunah karu. Borojéh, lôn na lôn peugah haba i gampông nyoe, ya. Até kontak listrik u jameun tingat ku mantong, até kungieng droen kahi. Nyoe ka? Awai ujeuen raya that, ya. Bang kungieng meulasah nyoe, tanyoe nyoe meulasah kontak kèe jameun. Rab ninggai ku karab habéh umu-umu ku inoe gampông droen. Baru 15 minit watée nyan acara, tiba-tiba trok reudôk ujeuen geulanteue. Karena tikilat nyan, bak mic nyoe na sumber apui, kontak. Jaroe-jaroe luwa ngon payah jieb ie u malam nyan. Nyoe gampông nyoe. Rab syahid ku ureueng nyan, mi hana syahid caheueng. Wak macam. Watée nyan hana santunan. Watée lôn jak jameun hana peugöt acara santunan. Pakon Abiya jameun hana neupeugöt? Hana tingat lôn. Karena ilôn droe lôn aneuk yatim. Lôn kira sama si aneuk yatim lagée lôn, aneuk yatim laén sama lagée lôn cit. Kon makna jih lôn na dumpeue lôn kon. Artinya, ilôn bisa lôn uroe droe keudroe. Aneuk yatim laén juga lagée nyan bak lôn kira. Neutanyong lé ayah, cukup treb ka neutanyong nyan, ka padum thon nyang ka u likot. Hai, watée ka jak-jak malam kan, ka tulông bileueng siat, pat nyang ka duek, pat nyang na acara uroe ngon malam, ateueh nama acara di Aceh, peue keuh beurangkapat. Ha, peue i Aceh, Pidie i Aceh beurangkapat. Ka jipakat ureueng gampông siat untuk geupeuteubiet aneuk yatim bak acara, ka jibileueng siat aneuk yatim nyan mandum padum droe. Aneuk ureueng gasien nyang beutôi-beutôi miskin, nyang meunyoe i rumoh le deuk ngon troe, ka jibileueng siat padum droe. Lôn tanyong bak ayah, keupeue teuma ayah tajak bileueng awaknyan? Ka catat siat jumlah padum droe. Keupeue ma ayah tacatat, ka peubuet laju ilée, ata lôn yue ka peubuet ju, bék le that peue ka tanyong. Putra ka hék geuh that bak ka bileueng nyang ka pakat ureueng gampông, keu geumé aneuk yatim meulasah. Dudoe tingat lôn, buet ayah ka jeuet tapeubuet. Ha, neujok jiboh. Ha, bék na tiek ôn 2000, payah jak lom teuk panitia. Meunyoe dit péng, han kuwoe, jak lom. Sampai jai. Nyoe lôn ka meukarat lôn jeupo barokon na pat lôn meusadeue. Watée hana lôn tuho jak lé lôn meusadeue bak ayah, uroe nyoe ayah ka neuwoe bak Allah, bak soe lôn meusadeue? Payah lôn meusadeue bak pikeran. Bak pikeran nyang neukeubah lé ayah, artinya lagée lôn meusadeue bak bayang. Meunyoe teukeudi ata nyoe han beurlanjut, ilôn pih lôn piôh. Pakon neupiôh, Abiya? Hai meunyoe han ék lé tahu, meunyoe hana meutamah ngon, kiban cara taneuk ba? Ka lôn patéh amanah ayah. Nyan tieb malam lôn bileueng aneuk yatim, bahkan meunyoe ureuëng gampông han geutem kuteubiet aneuk yatim, han kutem jak. Kumeudawa ngon keuchik, kumeudawa ngon kuimum, kumeudawa ngon keutua peumuda, peue urusan ureuëng droen, apa that lôn jak u gampông droen? Na syara dua teuh. Pakon mai droe hana jak u gampông kamoe? Peue urusan lôn kujak u gampông droe, droe hana jak u gampông lôn? Trok meunan-meunan lôn meudawa, sabab han geutem mé aneuk yatim. Lôn peugah aneuk yatim di gampông droeneuh, yatim piatu neupeuteubiet that u meulasah, lôn peureulée meurumpok ngon awaknyan. Keuneuk kusuek ulée aneuk yatim, ilôn gob jai desya ku. Ureuëng droen mungken hana desya, ilôn na desya lôn. Lôn keuneuk amai hadis Nabi Muhammad. Beurangkasoe mantong nyang tem geusuek ulée aneuk yatim, Allah neupeuamphon desya. Beurangkadub le desya, neuhitong lé Allah Taala ôk nyang na di ateueh ulée aneuk yatim padum ploh ribée aneuk, nyan dubnan desya geupeuamphon lé Allah nyang seusuai deungon keubaikan nyan. Artinya, na desya nyang amphon ngon tageusuek ulée aneuk yatim, ngon tabi gaséh sayang, tapeuseunang até ureuëng fakir miskin. Allah Taala na cara droeneuh neupeuamphon desya tanyoe, neutamah keubaikan keu geutanyoe. Ka lheueh lôn hitong bacut-bacut, tapi gohlom habéh. Aneuk yatim nyang lôn tuléh karab peunoh buku. Di gampông pulan na aneuk yatim seukian, gampông pulen na aneuk yatim seukian. Ka 7 thon jipo. Puluhan ribu nyang ka meujumlah aneuk yatim. Bak watée nyan lôn tanyong bak ayah, kareuna hana itheun lé jiwa lôn. Teugeutanyong lé até meurumpok ngon ayah, hai meurumpok, meurumpok sabe, teuduek-duek ataupun teujak-jak, dak jak sigoe ngon ayah, geutanyong lom. Padum droe ka na aneuk yatim? Ka jai ayah. Dubnan na jai, ka 30 ribée leubeh ayah. Ha, ka abéh, gohlom ayah. Jai that mantong. Meunurot ka kira-kira droe ka aneuk yatim di Aceh padum droe? Meunyoe ka hitong seucara global, hitong seucara angka perbandingan, padum droe na aneuk yatim di Aceh? Yatim piatu ataupun fakir miskin. Lôn peugah bak ayah, "Ayah, lôn yakin, lôn teujeuet jamin, aneuk yatim ngon aneuk fakir miskin nyang hana keumampuan di Aceh leubeh bak 100 ribée droe, bahkan meu-130 ribée pih ayah, lôn jeuet kheun na." Kiban cara ka jeuet jumlah dubnan, hana geuteurimong laju lé ayah. Neukheun bak lôn, "Kiban cara ka jeuet jumlah dubnan?" "Meunoe ayah. Jeunieb Peulimbang Pandrah, keucamatan lôn. Ilôn teutangga blah rot wie lôn Peulimbang, blah rot uneuen lôn Pandrah. Meunyoe jameun nyan saboh keucamatan Jeunieb bandum. Aneuk yatim Jeunieb Peulimbang Pandrah, lhée boh keucamatan nyoe yatim piatu, tieb thon ubé mampu lôn, lôn peusapat awaknyoe. Nyoe karab lôn peusapat lom, neumeudua beuna keumampuan. Beu-ék lôn peubuet. Sabe-sabe watée Maulud di Rohul Mudi, lôn ci hôi aneuk yatim nyang na dalam keucamatan. Man kali nyoe peue ék lôn hôi peue han hana lôn tu'oh, sabab biaya lumayan rayeuk mak. Kon 30 droe, lhée boh keucamatan nyan, 1113 droe. 1113 droe lôn yue woe u dayah Rohul Mudi. Lôn peugah teuh bak ayah, lhée boh keucamatan nyoe mantong ayah 1000 leubeh. Man padum boh keucamatan nyang na di Aceh? Padum boh desa ayah? Ladôm desa sitrok 25 droe aneuk yatim. Nyang ladôm na nyang 30 droe aneuk yatim meunyoe gampông rayeuk-rayeuk. Na gampông mak 50 droe leubeh aneuk yatim. Daerah Pidie. Pidie droeneuh, daerah Batée. U barôh keudeh, na pernah meurumpok aneuk yatim lam gampông nyan, saboh gampông leubeh 50 droe aneuk yatim. Nyan saboh gampông. Kok gasien-gasien ureueng. Dudoe lôn tanyong bak ayah, "Buka ayah, nyoe aneuk yatim ka lheueh tapeusapat, ho tamé teuma? Keupeue teuma tajak bileueng awaknyan?" Neukheun lé ayah, "Nyoe neudeungoe bandum beuh. Nyoe ilôn nyoe amanah nyoe. Pikeran nyang na bak ayah ka kupeugah bak droeneuh. Meunyoe neuyue mé bak lôn sidroe, ilôn hai. Tapi meunyoe neutem-tem tapeujak. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Bék ceulaka tanyoe deungon Allah." Kheun ayah bak lôn malam nyan. Nyan inan lôn ngieng ayah cukup panyang ka geuteumiki keu bansa Aceh nyoe. Ureueng nyang hana turi ayah ipeugah barang-barang kapue, ipeugah nyoe, ipeugah jih. Tapi lôn ureueng nonton jih po. Lôn nonton, lôn jak, lôn peubuet, lôn tu'oh. Kiban nyang ka neupeugah nyan lôn tu'oh bayang dub na susah nyan. Kheun ayah bak lôn nan leubeh. Hai. Soe tanggong jaweueb aneuk yatim nyang na di nanggroe Aceh? Kheun ayah, nyoe tanyong bak droeneuh. Meunyoe ayah meurumpok ngon droen nyan sit geutanyong. Ci jaweueb siat, soe tanggong jaweueb aneuk yatim di nanggroe Aceh? Bubek teupeh ngon apui nuraka singoh watée rayeuk. Nyan amanah Allah, amanah Nabi Muhammad. Soe keuneuk peuseulamat aneuk ureuëng gasien nyang na di nanggroe Aceh, nyang udeb jih hana saban ngon aneuk miet laén? Lôn deungoe toh, hana lôn teupeue lom putra keuneuk peugah. Dudoe neukheun lé ayah. Aneuk ureuëng kaya nyang na péng geuh, ataupun gobnyan hana kaya geuh that, tapi bak sayang that keu aneuk geumita péng. Padum droe aneuk Aceh, aneuk ureuëng Aceh nyang geujak jok bak peundidikan, nyang watée trok bak teumpat peundidikan nyan meusigoe meurumpok iéleumé donya ngon iéleumé agama. Dayah Terpadu kheun ayah. Jeumala Amal, Dayah Terpadu. Padum ribée droe aneuk miet beuet bak Jeumala Amal. Meunan cit bak dayah-dayah laén. Na Dayah Terpadu lom bak Walid di Samalanga, bak Ummul Aiman, óh lheueh nyan bak Muslimat, meunyoe Jeunieb na Assalam bak dayah Ayah Sôk. Meunan cit bak dayah-dayah laén hana jai that ngon. Tapi, ayah neutanyong, padum droe na aneuk miet nyang mak ngon yah jih ék geubloe peundidikan aneuk? Padum ploh ribée droe na awaknyan. Soe le aneuk yatim nyang lam gampông, meu-SD hana tamat, bak Quran rayeuk han trok ibeuet, gara-gara hana Quran, ataupun mak hana ngon geubayeue péng minyeuk. Nyang geutanyong bak lôn. Padum droe aneuk ureuëng gasien nyang na dalam gampông, SD hana tamat, u dayah hase ijak, tapi jih teungoh manyak, payah itumpah ngat na ngon ibu-ibu adoe. Lôn jaweueb bak ayah, "Oh, nyan le aneuk miet nyang hana peundidikan, ayah." Ka jeuet. Berarti ka na jawaban kan? Ka. Uroe nyoe ka jijaweueb, ya. Teukeudi meunyoe aneuk yatim nyoe hana peundidikan nyang layak, jih watée rayeuk hana ituri Allah, jih watée rayeuk hana ituri Nabi Muhammad, jih watée rayeuk singoh hana ituri huköm Allah, na roh tanyoe meudesya, neutanyong lé ayah. Ka jijaweueb siat, tanyoe ék desya teuh. Awaknyan watée ka rayeuk singoh jipeubuet desya, awaknyan jipeubuet maksiat, awaknyan jilawan Allah, hana jiseumahyang, hana jipuasa, hana jipeubuet peurintah Allah, hana jituri huköm Allah, jilawan Nabi Muhammad. Na roh tanyoe desya, geutanyong lé ayah. Meunyoe roh tanyoe desya, kiban cara tapeugét jalan keuluar? Nyan amanah Allah, amanah Nabi Muhammad. Meunyoe awak nyoe hana seulamat, nyan beurarti bandum tanyoe meuurusan deungon beungéh Allah bak uroe kiamat. Peue sabab? Kareuna tapeubiyeu aneuk yatim, tapeubiyeu ureuëng gasien deuk-deuk droe, tapeubiyeu aneuk ureuëng gasien hana peundidikan nyang beutôi. Nyan ka mulai meulaén ilôn pikeran lôn nyoe. Ka meubeuban lôn. Lam até lôn nyan peue aneuk miet nyang ka kubileueng nyan geuyue jak cok mandum geuyue puwoe u Ruhul Mudi, ka maté droe ku. Meungai maknum keu karab meunyeurah. Hana datang peugah haba meunyan nyan, nyan model. Saboh barô trok sajan lôn. Meuribée boh nyang hi maknum lam gampông lôn. Meulimpah jai. Malam nyoe pih tanyoe kong nyang na meuri hi bacut. Neuteupeue aneuk hom, tapi aneuk yatim jih. Nyoe aneuk nyoe cupo 30 droe inong agam. Nyoe soe tanggong jaweueb? Keuchik gampông nyoe ék geutem tanggong jaweueb. Geubi iéleumé keu awaknyan bék lé tinggai seumayang, geubi iéleumé keu awaknyan beuturi Allah iéleumé tauhid, geubi iéleumé keu awaknyan beubék lé paké watée rayeuk singoh bak peungeut gob. Nyoe tugas perangkat desa ilée phon. Kon perangkat desa tok nyang bersalah, karena amar ma'ruf nahi mungkar wajib ditegakkan semampu yang bisa geutanyoe tegakkan dan juga geutanyoe masyarakat. Neukheun lé ayah bak lôn, ha? Ka ci peusapat siat ureuëng Aceh, bandum. Kiban cara lôn peusapat, Ayah? Kapeugah aju ilée, ngat saboh pikeran singoh. Lôn geupeugah lé Ayah, nyang na dalam pikeran lôn uroe nyoe cara tatangani awak nyoe. Taneuk mé bak dayah nyang kana han lôt. Nyoe ka? Meunyoe mandum tacok kan han lôt. I Mudi meupat éh hana lé ureuëng. I Kuta Krueng hana meupat éh lé ureuëng. I Blang Blahdeh pih lagée nyan. Di Ulée Titi pih lagée nyan. Hana geutupat meupeusibelah pih lé. Tapi ureuëng nyang gohlom na iéleumé agama meulimpah jai. Buktinya, bermacam-macam etika, perilaku yang tidak sesuai dengan syariat masih nampak dalam kehidupan tanyoe masyarakat, dan bahkan uroe nyoe seolah-olah hana lé aturan. Siapa yang mau berbuat, senang-senang jih. Meu ureuëng syik kadang han geujeuet tham. Meunyoe na ureuëng geujak tham, paké ureuëng tham ngon keuluwarga aneuëk miet nyang peugét peulanggaran deungon huköm Allah. Bahkan geujeuet kheun, peue urusan droeneuh, aneuëk lôn nyang peubuet salah, aneuëk lôn nyang hana tôb ulée, aneuëk lôn nyang sôk luweue meunan-meunan, aneuëk lôn nyang buka aurat, aneuëk lôn nyang meucewek, aneuëk lôn pulan, aneuëk lôn kulét. Peue urusan ngon droeneuh? Andai kata salah, hana salah aneuëk droeneuh, droeneuh jaga keuluwarga droeneuh, bék kajak uroh keuluwarga kée. Na ureuëng modern nyan nunggu lam gampông. Di gampông nyoe bina. Man padum droe nyang ku imum nyang geututoe. Duthon. Tameudoa lheueh Maulid malam nyoe beumeuhi Nabi Muhammad na trok keunoe gampông nyoe. Hai na tapeugét Maulid. Hana soe keuneuk urôh. Ayah neupeugah, ureuëng Aceh 6 juta droe aneuk meutuah. Leubeh kureueng, mandum ureuëng Aceh bak takira-kira kureueng bak 6 juta hana, pat nyang geuduek-geuduek geuh. Ureuëng Aceh nyoe 5 juta droe na, meunyoe 5 juta ka pasti, 6 juta pih na neupeugah lé ayah. Baik dalam nanggroe dan di luwa nanggroe. Jai ureuëng Aceh, walaupun tanyoe leubeh dit ngon gob. Hai, ka cit kira-kira siat. Ureuëng Aceh 6 juta droe geumeuseudeukah 10 ribée sapo. Nyoe kon tanyoe yue. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Peurintah Allah, meunyoe gobnyan hana teuingat, geutanyoe wajéb tapeuingat. Desya geutanyoe hana tapeuingat ureuëng nyang hana teuingat. Karena Allah Taala neupeugah, "Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul lil mu'minin." Kon peureulée keu lôn nunggu. Ilôn cuma lôn peugah sagai. Masalah droeneuh tem ingat, neuh tem peubuet, nyan hak droeneuh. Nyang jeulaih lôn ka lheueh lôn peugah. Tapi meunyoe gohlom neupeubuet, sabe-sabe lôn akan lôn peugah. Pajan lôn iem bak haba modern nyoe? Meunyoe memang Allah Taala ka geuseutôb lôn, han jeuet lé peugah. Kiban makna, lôn ka kuéh lam lampôh jeurat, nyan ka kuiem. Meunyoe gohlom kuéh, gohlom cukôp lidah, gohlom gadôh su, insya Allah, sabe kupeugah. Han ék kuduek, kucrueb. Sakét, kuopname, nyang ata nyoe lôn peugah. Pakon, rayeuk that resiko nyoe. Di saat geutanyoe tabiarkan keujahilan, di saat geutanyoe tabiarkan keubodohan, makanya ayah baroesa watée neukira lambat, han tatu'oh tangani watée teubeuôk sapo. Taduek lam donya hana treb-treb, taneuk cok awaknyan, taneuk jak mé bak teumpat nyang kana pih han seb. Seudangkan awaknyan uroe nyoe mendadak untuk direhab. Awaknyan peureulée iéleumé agama. Maka ka cit seumiké siat, kiban cara aneuëk nyang ka trok u dayah nyan bonus geubri lé Allah. Orang-orang pilihan. Teutapi aneuëk miet lam gampông nyang gohlom ijak, na nyang ineuk jak hana beulanja, na aneuëk muda ka iwoe u gampông jih hana lé péng mak, hana lé péng yah. Nyoe awak nyoe bék putôh beuet. Man kiban cara, ya? Meunoe mantong. Nyoe inoe tapeugét cara barô neupeugah lé ayah. Taci peusapat ureuëng-ureuëng tem. Taci pakat soe-soe nyang tem. Taci peugét TKD. Peue treuk makna TKD? TKD bahasa singkat jih, bahasa muphom tanyoe. Ayah nyoe lawét nyoe, peue lawét nyoe? Lawét sigohlom meuninggai keu baroesa. Teuma uroe nyoe ka geulanjut lé ureuëng-ureuëng nyang ka neuyue lé ayah. Peue treuk? Untuk peurunoe iéleumé fardhu ain keu aneuëk muda gampông, keu aneuëk dara gampông. Geuboh nan deungon TKD. Dasar TKD mulai jih bak SMP Jeunieb 2012. Nyang dalam pikeran ayah barô bagaih teujawab, mandum beuseupakat. I dayah sit ka geupeubeuet iéleumé fardhu ain, memang nyan sit ka na lam dayah. Tapi bak rumoh sikula nyoe, soe peulaku siat neupeugah lé ayah. Nak meuandai kata mandum rumoh sikula, dari SD sampai SMP bahkan SMA, Mandum na ileumèe fardhu ain tiep uroe, paleng kureueng 3 minggu 3 uroe. Insya Allah, aneuk Aceh tamat SMA jih hana lé nyang tinggai seumayang. Hai mak, nan tukon hana lé tinggai seumayang, SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon, 6 tamah 6, idéh 6, inoe 6, 12 thon aneuk geutanyoe tiep uroe ideungoe nama Allah, tiep uroe ideungoe nama Rasulullah, tiep uroe na ureuëng peuingat beuibadat keu Allah, tiep uroe geupeurunoe amalan nyang kana, ibadat nyang kana, bék lé jimeupeuseuna sabe keudroe-droe, artinya peurunoe ileumèe tasawuf. Aneuk SD meunurot SD, glah sa meunurot glah sa, glah dua meunurot glah dua. Tapi ayah ka lheueh beujuang, buku-buku ka lheueh neupeugöt. Buku peue? Nyan buku nyan geupeusapat lhèe boh ileumèe fardhu ain, fikah, tauhid, tasawuf, geuyue peubeuet dub lagèe nyang na bak buku nyan mantong keu ureuëng nyang gohlom teuseuntuh deungon peundidikan agama. Hai mak, nyan peujuangan almarhum beuh. Uroe nyoe ata nyan idong bak BMU. Lôn keutua, oh kujak. Ilôn nyang cukup susah lôn uroe nyoe. Aneuk yatim nyang ka lheueh kucatat nyoe ho kumé.